Hello. Oh, arjulong le mane se. Oh, arjulong lo puno to. Are nang Facebook he use thek ma use thekthe pu. Bo. Nang halahai comment he pini angbong chi delete labo de. Ke comment lo. Nang hala Facebook along pipilo ke post dun ke. Konat lo post ke? Facebook along he. Facebook along post ke. Halahai comment ente ne along screenshot do ke ente. Nang photo ke jok chini mati. Chi delete, pini angbong chi delete na de. Amo ne nang ba na de phone kuri kethan na de. So pada mati. Nang ketokdun komat along lo tokdun ke? Belson Tisso ke KCA along nang tokdun de ma? Kopi abang lo ketokdun ke? Kona bisi odi nang. Nang ko bilo, koso abang lo pulam lo. Atumi bongchina room along netum hala dak kepangthir along na kopilo nang nai tokdun ke? Ha? Biseng tokdun mati. Me jada ketok chi chinine pi alam ma? Ha? Aja ketok chi chinine ma? Ther tap re ko. Nang kether kali ke ne ke, non to nang kepare ke nang tok tap ri ri pulo mati. To na, bitu re ke lam ningje he, ne nang kether ma non ta. Sangkar lo koso pada abang lo pulo. Nang ketok abang si chini nangpo, konat si ne ketokdun ma pu he. La, ne RS Amrit ma he. Hala Belson Tisso ke BJP RS agent pinak ke pu lahai hai ne nang RS office ang pon thada. Nang kether tap liko. Nang kekengji abang ma kengki abang ma cholo. Nang konat dampo ke ha? Ne nanghan ningkan pho throk throksi pen ne nanghan nang tonser dolo ma? Ha bihek pen nang tonser dolo ma? Ne nanghan na pire nai pu chokche do ma ne siba. Nang ladak along vet kali mati yo, along, along, along mati yo. BJP atum aphan ke thangta chupu hai he, APHLC atum aphan si chupu chot ke, KCA amei atum tap. Nang pilo ko kethek re dak ke? Ha? Chupu hai he si pu chole. Nang ko-an si kethek rat mati ko? Choklo. Ne kam. Kekengji abang lilo ko thalang. Nang ada upload ini na ha.